بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. Уггар хьалха АллахӀан цӀарца дӀадолор ду вай. Хастам бу АллахӀан. إن الحمد لله نحمده, вай Цунна хастам бо, ونستعينه ونستغفره, вай Цуьнгара гӀо а лах. Вай Цуьнга гечдар деха вай къиношна. ونستهديه, вай Цуьнца нийсало. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до АллахӀ бен Дела ца хиларца, Иза бен Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо вайтина, Цуьнан элча, Цуьнан лай иза хиларца, дерриг халкъ нийса дан, рахьматан лил Ӏаламин, окху халкъан, Ӏаламана а къинхетам иза вайтина хилар. ثم أما بعد, цул тӀаьхьа, вежарий, суна юххе лелла болуш болу нахана дика хаьа, со вевзачарна дика хаьа, зударех лаьцна йолуш йолуш йолу тема, со мел йийца, цунах лаьцна дийца, иза со мел дезаш вацара, и тема ас йийцаш я хьахош яцара сайн хьехамаш тӀехь, дукха хьехамаш ца дина, цхьацца междиге хьехам беш иштта хила ларавелла со, нийсавелла со. И тема суна езаш яцара, я вай йийцуш яцара, хӀунда аьлча иза, и тема дукха йийцар, иза къонах нахага товш дац иза зударий дукха бийцар, къаьстина интернет чу. Делахь, тӀаьхьарчу хенахь дукха къаьмнашкара цхьа нах бовлар бахьана долуш, вайл дукхах и тема йийцуш, и тема кегош, и тема готтура, и хьал достаме даккха кхеташ цхьа нах бовлар бахьана долуш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, бусалба динехь уггар хьалхахо: «من قتل دون عرضه فهو شهيد», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сий ларош кхелхинарг шахӀид ма ву аьлла. ТӀаккха и зуда, и йиша, и нана, вай къомах болу йижарий, вай сий дан. Цу тӀехь шеко яц муьлхха нохчичун. Иза иштта хила дезаш дан, иштта хилла дан, хӀинцалц иштта хьадеана а дан иза. Цундела и вай сий долу дела, и нах вай сий тӀе кхийда а болабелча, вай йижарий сий тӀе кхийда а болабелча, вай Ӏа ца делира, жоп ца делча. Цу нахана вайна жоп а делла, маттаца а, оьшахь дегӀамашца а лур дан, иншааллахӀ. Сацо везачуьнга саца а верг ву, окху хӀуманна тӀехь къахьоьгуш а бан, яра хӀума сацийта а, яра хӀума дӀадалийта а. Кегийнеха кхетамаш, хьекъалаш цу хӀуманца гал ца дахийта а. ДӀахдер дац ас, яра хӀун тема я хьуна аьлча, межнациональный бракаш бохуш йолуш йолу тема я иза. Вай ленти тӀехь оцу темах лаьцна дукха видеош я. Иза вайна неприемлемо ца хилар вай къаман, как къам. Иза вайна юкъе эшаш ца хилар. И вайна юкъе чудагӀеш цхьа нах хилар. Оцу хӀуманна тӀехь вайга атто яйта гӀерташ цхьа нах хилара, вай дийцаш дан иза. ТӀаккха и дийцаша, и хьахоша, цхьа новкъарло ца еш, ца кхеташ нах ца дуьсу иза. ХӀунда аьлча цхьаболу наха вайл хьалха вай дагадовла, вай букъ тӀехьашка оцу хӀуманна тӀехь къахьегна. Оцу зударшца долуш долуш долу хьала, иза галдаьккхина, и тема вайна юккъехь чугӀортийна, оцу кегийнех хьекъалаш чу йиллина, тӀаккха хӀинца цара мохь боьтта хӀун ду, и кхечу къаманга иштта дӀабахийтича бохуш. И тема хьаяста лаьа суна. Политически агӀора, динаца агӀора. Динаца агӀора вай охьадиллина иза, дин чуьра далилаш дахкош. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад, имам Абу Хьанифа, цуьнан жайнаш чохь кафаат бохуш долу хӀума дийцаш, равенство дийцаш. ТӀаккха опекуна йоӀе да цуьнан ницкъ хилара, кхечу къомах волу тӀевеача саг и бусурба валахь а, цуьнга ца яхийта цуьнан йиш хилара, цуьнан керахь и бакъонаш хилар вай дийцина иза. Ибн Къудамас ялийна риваят имам Ахьмаде, ШафиӀи МугӀни чуьйхьа. Риваяташ хьаха а йина вай, йийца а йийцина вай, иза дийца а дийцина вай, динаца охьадиллина. ТӀаккха вай хьаха а дина, вай ала а аьлла, вай бух хьабалийчахьа, вайх нацисташ бохуш таханлаца нах бу. Динехь берш бу, боцурш бу. И хӀума тхуна ца оьшу, тхан динаца бакъо ю и ца яла, ца бахийта, тхан Ӏадаташ лардан тхан бакъо ю аьлча, хьан боху? Ӏарбой боху, къаьмнаш къестош ца баьхна шуна ас. Ша ма-дарра дӀаолуш дика хета суна. Суьйлий боху, хӀара воху, азер воху, хӀун наха динарг воху, аша тхоьга хӀунда ца бахкийта? Шой махкарий аьлла. Хьан боху? Цунал тӀаьхьа хӀара боккхагин лаьтташ долуш долу къам оцу хӀуманца кхин а сийсаз дан гӀерташ. Оцу къоман зударий цунах товар дан гӀерташ. Цунах рынок ян гӀерташ. ТӀаккха оцу хӀуманна цара дуьхьал дин ду дохуш дерг. Цхьа хьадис ду, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إن لم تفعلوا فتنشر الفتن». Лафз тӀаьхьа дика дага ца йогӀу суна. Шайна тӀе вогӀахь цхьа бусулба саг. Дина а долуш, гӀиллакх а долуш дӀайохуьйтийла аша, ца йохуьйтахь, питана даьржина. Вай аьлла. И хьадиса цхьаболу Ӏелам нах слабый хьадис ду аьлла. Ша маьӀна нийса ду цуьнан. Бусулба динехь йоӀ иштта дӀайохуьйтуш ю, бусулба валахь, гӀиллакхех реза валахь, дӀайохуьйтуш ю иза. Тахана кхин а аят даладо цара: «إن أكرمكم عند الله», шух уггар сийлахь верг Аллахьан хьалхашка, «أتقاكم», шух уггар а Делах кхоьруш верг ву. ТӀаккха иза ду цара хьадалош дерг. Иза кхо имамас боху, равенство хила еза боху дӀайохуьйтуш йолуш йолу йоӀана. Равенство тайпанца, ахчанца, иштта кхидолуш долу бахьанаш дахка ду. Имаму ШафиӀи мазхӀаб хьаэцча, имаму ШафиӀис боху: Ӏарбо воцучуьнга Ӏарбо ма яхийта боху, мегар дац боху. Ахьмада боху, и тайпа дерг лардан деза боху, масала, тайпа нахана юкъахь лоруш ца хилча, лакхара тайпа нахана юкъахь лоруш дерг церан йоӀ ма яхийта боху, ларде боху. Имам Аби Хьанифас иштта боху, имам Маликас и хӀуманаш лардан ца деза боху. И бух хьабалийча, и нах нацисташ бу боху цара. Ткъа кхин суна ала лаьа-кх. Оцу нахе ала лаьа-кх суна. И нах галбевлла бу. И нах туьлбелла бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ансарехара зуда хӀунда ца йигахь аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза тӀех ревнивый нах бу аьлла. Бусурба а хилла шуна уьш. Делахь ца йигина Делан Элчано. Вай-м Делах кхерар дац, цунах а нацист ву ала. أعاذنا الله. أعاذنا الله. Ӏумара аьлла, радияллаху Ӏанху, Ӏарбой зударий хьокъехь. Валлахи, аьлла цо, ша аса шу кхечу къоме дохуьйтур ма дацара. Ӏумар ибн аль-Хаттаба аьлла. Нацизм яц иза. ТӀаккха вайна хӀинца цу нахага ала лаьа, окху вай къаман тӀелеташ берш, хӀара къам ца диташ берш, эвхьаза даха кхеташ болуш болу нахага ала лаьа суна. Уггар хьалхох. Тахана со Саудовский Аравия, Мединате Ӏаш ву со, Делан Элчан гӀала. Окху гӀалахь Ӏарбоша шайн йоӀ дӀайохуьйтуш яц. Кехаташ деца хьуна, кхечу къомо хила. Кехаташ кечдина, цхьа догге цхьа законаш юкъадехина, иштта а суна лично цхьаъ вевза, ши шо ду и, кхеран зуда ца ялош Ӏаш волуш. Кхеран зуда ца ялош Ӏаш волуш. Аша тхох нацисташ ду олуш хилча, иза ца йохуьйтур аьлла. Уггар хьалхох, уггар тахана кху заман чохь дин долуш, Макка-Медина санна меттиг яц шуна, цаьрга ала дезара шуна. Цаьрга хӀунда ца олу аша? Цаьрга мохь хӀунда ца бетта аша? Тхоьга санна. Цаьрга мохь бетта. Цаьрга ца бетта. Уьш атта ца хета шуна. Уьш хьестабо аша. Церан хьуккамаш, церан правителаш хьестабо аша. Ӏарбо сен сигала хьалавоккху аша. Тхуна тӀехь мер ду шуна. ХӀинца боху вай. И уммат декъаш ду бохуш, вай мохь беттачаьрга боху вай. Саудовский Аравия 20 миллион ву, суна дага ца догӀу цифра. Миллионнами нах бу. Кхеран мел зударий бу хаьий шуна маьре бахаца? 30 шерашка тӀеха а бевлла. Маьре бахаза миллионнами зударий бу шуна кхера. Нохчийчохь вогӀуш волу а Делах кхоьруш волу саг, шен къам Саудовский Араве кӀелхьаръяккха хӀунда ца хьочу? Цунна тӀехь дац и шалха, никъаб лелош, дӀахьулъелла йолуш йолуш йолу йоӀ. Делах кхерар и лехуш валахь, Делах кхерар и лелаш валахь, кхузара хӀунда ца балабо цо? Египте почти 100 миллион къам ду египтянаш. Валлахи, шен бакъ ца хета, интернет чу довлий хьовса. 12 миллион зуд-саг ю шуна церан маьре яхаза, маьре яхана йоцуш, 30 шо кхаьчна тӀехбевлла болуш. Мича бахана и Делах кхоьруш болуш болу нах? Нохчийчу хьаидуш болуш интернет чухула, нохчийн зудабераш лехуш, бала бохкуш берш мича бахана? И 12 миллион йоӀ, и зуд-саг мичара яьлла? Тхо уммат декъуш дерш тхо хилла. Уьш хӀунда ца балабо цхьаммо а? ХӀунда ца балабо хаьий шуна? Ас жоп лур ду шуна. Цара шаьш атта ца хоьтуьйту, вай санна. Цара шаьш атта ца хоьтуьйту, вай санна. Цигахь зуда гуш. Валлахи, ас Аллахьаца тоьшалла ма до. Суна вевзаш цхьа египтян вара ресторан чохь болх беш, хӀума яа тхо дика дахарча. Пхин шарахь болх бора цо зуда ялаян. Пхин шарахь. Зуда ялархьама. Квартира, дешо отдельно эца дезара. Вайга болчу хӀума бу хаьий шуна? БогӀу вай 500-600 долларах дӀабуьгуьйту дела. Вай зударш чохь гӀуллакх до, чохь дезаре хьочу, церан беш ца хьовшу шуна, берриг ца буьйцу вай. Цундела хьан боху? ХӀунда боху хаьий шуна? Вайна юккъахь царна хьалха а баьлла, шайн 2 капек мах а белча, нохчашна юккъахь зударий лехуш, цаьрга дӀабахийта нах болу дела боху. Вай ца хилар дуй те иза? Ала-м ца лаьа вайна, ду шуна иза. Вай нацисташ делахь, вай нацисташ делахь, имам Шамил вай вайна хьалха хӀунда ваьккхина? Вай нацисташ делахь, ведда веана волуш волу гӀазкхий вай тӀелоцуш хӀунда хилла? Тахана вайна юкъахь Ӏеш ма бу уьш, вай нацисташ делахь. ХӀунда Ӏа уьш тахана вайна юкъахь? И вайга нацист ца хилар ду, иза вай динаца чӀогӀа хилла хилар ду иза. Вай нацисташ делахь политически агӀор ца боху ас. Хаттаб, шолгӀа тӀом болуш, хьалха хӀунда ваьккхина вай? Вай нацисташ делахь. Идеология яра эр ду. Цхьа хӀума агӀонаш яра цигахь. Делахь оцо гойту вай нацисташ ца хилар. Вай нацисташ делахь, тахана политика яц шуна вай йийцаш. Тахана Шам-махкахь 10 000 герга нохчо ма ву цу лаьтта кӀел волуш. ХӀунда баханера уьш? Ӏаьрбоша гӀо дан ца баханера уьш? И хӀунда ца дуьйцу цхьаммо а? И хӀунда ца хьахадо цхьаммо а? Вай нацизм йийцуш хӀунда ву ша волу шайх, ша волу студент? Иман диллина, цхьана шарна иман диллина волуш волу гӀазкхий хьа а веана, нохчийн зударий бийцуш ву. Мичахь ю и справедливость? И справедливость Дала массо а къаьмнашца, массо а бусалба нахаца хила ца боху? ГӀазкхий эхь хета дезаш вара и къамел дан, национальный хӀума атта а дийца. Церан Сталино дахийтина вай депортаци, вайга яйтина, вай цара дигина дӀа. Уьш эхь хета дезаш бара вайгахь хьахьовса а, хӀунда каждый второй хьавогӀуш ву. ХьавогӀу иман диллина. Воккха стаг хуьлий, хьавогӀу. Нохчийн зуда йига лаьа. Эхь дац и вайна? ХӀокху нохчаша 2 миллион къам бен дац яра. Дерриг дуьненна дӀасакхуьйсина ду хӀара. Да висса кхуьнан окху нохчаша снабжать дан дезаш хилла кхара дерриг дуьне шайн зударшца цхьаьна. 400 миллион волу Ӏаьрбо а, суьйли масийтта миллион волуш волу, вайл дуккха а тӀех болуш болу, вай лулахой. ХӀара къам Дала и нах снабжать бе шайн зударшца цхьаьна аьлла кхоьллина ду. Вай снабжать бан безаш бу уьш. Вай нацисташ ду а бохуш, вай охьатаьӀаш. Вай уммат ца декъна, вай Ӏаьрбо хьагича делхаш лелла. Ӏаьрбо вайна аьлча, вай и волчу идда, уьш эвлаяаш бу моьттуш. Макка-Мединат дахача, вай бӀаьргаш хих дуьзина хилла. Хьаша веача, цуьнан ларам беш, Вай и неӀар юххе хаавеш ца хилла, цунна зе хилар кхераш. Вай ду нацисташ. И хӀунда ца дуьйцу цхьана даса а? Кхин дийца хӀума ца карийна царна вайн зударий бен? И Нохчийчоь Ӏаьрбошна болх кечбина уьш охьаховш бан, Ӏеш бу и нохчий. Цул Ӏоьнийна цара шайн цӀий, шайн зударий дӀа а ихийтуш, тӀе мел кхаьччуьнга. Цаьрга и зударий дӀа а ихийта, Крымский, 1735 году Крымский эли чу баьхкича 40 эзар эскар далош. 3000 нохчий дуьхьал ваьлла, йиъ-йоӀ бахьане шайн са дӀадала кийча цундела а хилла уьш. Мича хьан и къамелаш деш болу нохчийн мотт луьйш болчеран и яхь, цу кийрашо дан хӀума а дац те? Шуна истори йицъелла. Цундела Ӏоьнийна вай даша и цӀоьш охьа. Сибире баханчу хенахь, гӀазкхийн архиваш чохь дийцуш ду шуна, нохчаш цига бахача а, цуллал хӀинца вайга йолуш йолу динан знанеш йолушехь цига бахача а, межнациональный бракаш ца хуьлуьйтура цара. ХӀунда ца хуьлуьйтура? Уггар хьалхо шайн дин ларош хилла шуна цара. Шайн синкхетам ларош хилла шуна цара. Шайн Ӏадат гӀиллакх ларош хилла шуна цара. Царна хууш хилла, вай санна ца хилла тахана тӀе гӀолла дӀа, цхьа а къаман хӀу хилча а бен доцуш, вай санна ца хилла. Царна хууш хилла, дика Ӏадаташ динаца хьалакхийдаш йолуш йолу йоӀ бен къонахий ца кхиабой. И къонах кхана дийнахь шен къам ларвеш, дин ларвеш, сий ларвеш цига дӀаотта веза аьлла хууш хилла царна. Цара цундела ца ихийтина. Тахана знанеш ю, тавхьид хаьа, фикъхӀ хаьа, студенташ бу-кх охьахевшина. Яхийтарх проблема яц. Ас шуьга боху. Цу студенташка боху вай. Уже кӀора дайна хӀара. Нийса дӀа ца аьлча, ца Ӏало. И Делах кхераш болуш болу нах. Африке хӀунда ца боьлху уьш? Уммат дуьхьа уьш лелаш хилча, цигара Ӏежаберш, уьш вай вежарий бу шуна, къам къастош ца боху, церан зударий хӀунда ца бахка бу, хӀунда ца бахка бу хаьий шуна? Ирча бу. Ахча дац, чохь гӀуллакх ца до. Цига дӀа хӀунда долу шу и бусурба вежаралла? И хӀунда ца дуьйцу аша цхьаммо а? Африка санна миска меттигаш ма яц окху дуьненан. И дийцаш цхьа а хӀунда вац тахана? Вайна тӀекхаьчначу хенахь, нохчашна тӀекхаьчначу хенахь хӀунда ву ша верг бусурба дин дийцаш? Мичахь ю справедливость? Шу Делах кхераш дезаш дац, шу нисхо ян езаш дац, шу цул чӀогӀа Ӏилма Ӏамош хилча. ХӀара теманаш хӀунда ца юьйцу? Хутбанаш тӀехь хӀорш обсуждать хӀунда ца йо? Къам леш ма ду, 10 шо дӀадаьлча циганих тера лелар ма ду вай. ХӀара къам хӀинцалц хьалаоттийнарг хӀун ду? Нохчалла ду. Ӏадат нохчалла дӀатасахь, вай дин дӀатосур долуш ду. Вай галдолуш нийсалуш хӀунда хилла вай? Хилла вайгахь нохчалла хилла дена, адамалла вайгахь хилла дена, хӀара дин оцу нохчаллаца догӀуш долу дена, вай нийсалуш хилла цундела. Нохчалла хилар бахьана долуш хӀара къам дӀа ца даьлла окху дуьненан. 400 шо тӀом бина къам гайтийша суна, миллион а доцуш. Вай хьал ца айдо. Шу хьал ма латий иза, Мухьаммад Хьасано нохчий, къонахий Нохчийчохь бу аьлча хьабаьхкина нацизм. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. Вайн аватаркаш дӀа ма хӀуьтту вай, Ӏумар Мухтар дӀахӀотто вай, кхин верг, нохчий хӀума ала мегаш дац. Иза аша дина сий дац, АллахӀо дина сий ду иза. Нохчаш мостагӀан букъ ца тоьхна дена АллахӀо дина сий ду иза. И сий дожадан ма гӀерта, аша де дожор дац иза. Ӏелим саго боху иза. Реклама ма йина кхунах. Дубай, Имарат де. Каждый Ӏарбойчу желание ю-кх нохчий йоле. Вай жимма къам ду, делахь вай цкъа а иштта пайда боцуш лелла дац. Бехк хьенан бу хӀара? Вай бехк бу юха а. Вай магийтина цу нахана иза. Вай, вай бераш ца кхоьдина, бераш чу ца диллина вай иза. Шен къам дезар ца диллина вай. Ас масал даладо шуна. Иман диллина гӀазкхий хир вуй, вай санна гӀиллакхаш долуш? Хир вац шуна. Царна юкъахь йолуш йолу боьхалло гӀиллакхаш ца Ӏамадо шуна. Вай цундела боху иза. Вайн тахана пайдане дац иза. ДӀабала вай зударий. Вай маца лелла? Ахчанах вай зударий бухкуш. Маца лелла вай? Хир бу цхьа нах, бац ца боху вай. Соьга алийша аша. ДогӀе 1000 километрера гена хьан вогӀу саг зуда ялале хийра махкара. Ойла ца йо аша, и хӀунда вогӀуш ву? Шена атта хетадена вогӀуш ву-кх. Вай атта хетийтина дена вогӀуш ву-кх. Цхьа Ӏовдалаш цаьрга дӀагӀур болу дена бохуш бу. Тхоьга ла ца догӀу, тхо Ӏарбашна юккъехь Ӏеш ду. Тхуна чуьра гӀолехь бевдда шуна уьш? Ца бевдда. Вайна ма хетара бац уьш. Тхо нацисташ хуьлу шуна дика дерг хьеха хӀоьттича. Диканиг хьехаш тхо нацисташ хуьлу. Тхо Ӏилма ца ховшаш хуьлу, галдевлларш хуьлу, тхоьца къамел деш гӀиллакх ца лардо. ТӀаккха тхоьга аша ладугӀуш ца хилча, ламазах лаца ма хета, мархах лаца ма хета. Аша тхоьга чуьра нанох кхечу къомах долуш болу нахага ладугӀуш ма дай шу тахана. ЛадугӀучаьрга боху аша. ХӀунда хетташ ду аша? Тхоьга ма хеттийша иза тӀаккха? Тхоьга нийса хӀума дӀакховдийча, аша ладугӀуш ца хилча. Шоша нохчий хила ца лаахь, дӀагӀо, Ӏарбой хила. Цхьаммо а ца боху, но тхуна юкъахь ма е рекламаш. Яханарг дӀагӀо. 30 тысяч подписчик бина охьахевшина бу. Хьан еана цхьа цӀийнда ю бохуш, цхьа окху кӀежар а йина цхьа хӀума ю. Цунна хьалхара гӀуллакхаш деш лелаш. Страницаш ма ейша. Тхан къам охьа ма тоьхьа деша. Тхан къамахь тхуна доцуш долуш долу хӀума юкъада ма гӀертийша. Шаьш баханчу Ӏе. Тхуна провокационный роликаш ма яха, шайн бераш дистхилийтуш. Тхан къаман и хала дой хууш, чов йойла хууш, цу човна тӀехь туьха ма тийса боху-кх вай цаьрга. Харц дуй вай? Тхуна хьан ма дуьйла, нохчийн мотт луьйш берш, шу галдевлла, тхо гал ца девлла, тхо гал ца девлла, алхьамдулиллахӀ. Тхоьга дӀабаха некъ ду, жайнаш ду, далил ду, хатта Ӏелам нах бу. Гал шу девлла, интернетах шайн шайхаш бинарш, шу девлла гал, тхо ца девлла. Хьарам чохь волуш волу Ӏелам стаго бахара, воккха Ӏелам стаго, нохчийн кӀантага бахара, шайн Ӏадаташ лардийлаш, тхан кегий нах галбовлар бахьана ду шуна и Ӏадаташ цара ца лардар. Вай нацисташ делахь, Ӏарбой боккхий Ӏелам нах, цара къамел деш белха а белхаш Ӏийр дарий вай, делха а делхаш. Царна хьаша къохьийша урокаш хьаэцур ярий вай? МиллагӀа бусурба саг гича, цунна идур дарий вай гӀо дан? Вай нацисташ хилча. Франце керста стагана гӀо динарг нохчий ву. Шен са ца кходеш. Вай нацисташ хилча, лелор дарий иза? Окху къам кхетамаца дац нацисташ хилар. Хир бу. ЦӀен цӀий, хӀун наха динарш дийцаш берш, жедо а йийцаш, иштта хир бу. Иштта ца буьйцу вай. Галваьлла волуш цхьа вай общем боху. Окху къам кхетамаца дац нацисташ хила. Къам кхетамехь мичахь ду нацисташ хилча тӀевеана волу хьашаг марша вогӀийла хьо бохуш вай Ӏеш хилча? Марша а волуш вогӀийла хьо бохуш хилча, нацисташ ду вай? ХӀинца бевлла цхьа нах, нохчалла куфр ду, нохчалла лазар ду. ВаллахӀи, ахь Ӏилма ца Ӏамийна хьуна и къамел деш хьо валахь. Ас хьуна ца Ӏамийнел хьуна доказать дийр ду. Нохчалла хӀун ду? ГӀиллакхаш ду-кх. Воккха жима лархӀар ду-кх. Шен дас эвхьаза ца хилар ду-кх. Шен да а волуш цуьнца лерам беш шен бер кер ца ловзадар ду-кх. Вон хӀума ду иза. Тахана и ца хилар ду хьуна, ахь и ца дийцар ду хьуна тахана вай къамах даханарг. Нохчалла дӀадолуш ду, вай дин дӀатосур ду шуна. Цу тӀехь цхьа а шек ма хилалаш. ХӀара къамел со, ас, тешна а волуш 100% деш ду шуна. 200 шо вай гена дахача, вай нохчий хилла. И дӀадолий, вай дин дӀатосур долуш ду шуна. Сират язо шайна Ӏелам наха хӀун боху? Ӏарбой ислам дин тӀебахкар бахьана дара боху, иша церан гӀиллакхаш хаза хилар бахьана долуш, церан хьекъалш цӀена хилар бахьана долуш. Вай и дӀадаккха гӀерта, куфр ду. Нохчалла дӀадолахь, муха Ӏаволахь? Хьайн общество юкъахь муха Ӏаволахь? Вахар-вар муха лоьладан волу? Динасам голан лохахь яьлла шортик лоьле мегаш ю. Лелар вуй хьо хьайн къаман юкъе, лелаш бан ма бай, шортик юьйхи. И до нохчалла. Хьуна нохчалла хӀун ду ца гӀайна и къамел деш волуш волу стаг? Хьо галваьлла. Ахь суна, со санна болчара дерг къамел делчун такфиршам дийр ду ахь, иза-м шуна дика хаьа. Ца гу шуна и боьхалла тахана вайна юкъахь яьржаш йолу? Зударий вай хӀунда буьйцу? Зударий хӀун хьаха бу? Буьйцу, валлахӀи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла дена: «ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء», боху. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дитина ма дац питана, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа иза санна зе долуш бошнахьа тӀе зударий бен. Зударий санна доккха питана ца дитина шен боху. Буьйцу, валлахӀи, зударий буьйцу, уьш галбевлча къам телхаш долу дена, уммат букъ каглуш болу дена. Царна тӀехь, церан хозаллаш тӀехь кегий нах бевлча, и кегий нах цара галбоху дена. Дуьйцу, валлахӀи, Делан Элчано аьлла дена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة». Цхьа а къам декъала хир ма дац, шайн болх зудчуьнга дӀакхаьрдаделла долуш ду. Цундела дуьйцу. И дийцаш дика хатташ ца дуьйцу вай. И хӀума церан кара дахача, уьш лар а ца бича, АллахӀо царна кӀезиг хьекъалш делла. Сиха галбовлу уьш. Цундела жоьжахати чохь дукхахберш уьш хир бу. Уьш буйнаца хьалаца беза дена дуьйцу вай хӀара хӀума. «الرجال قوامون على النساء». Божарий тӀехӀоттийна бу зударшна, аьлла дена дуьйцу вай. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву, шайн Ӏуьналлах жоп дала деза, аьлла дена дуьйцу вай иза. И ха а ховш, и вайна дийцаш долу дена дуьйцу вай. И шайн мукъа дӀахета мегар боцу дена. Уьш дӀахестача, цара дукха хӀума галдоккху дена дуьйцу вай. Цундела боьтту вай мохь, шайн зударшка сурташ ма хӀиттадайта. Питана доккха дохьу цара. Шайн зударий ларбе, телефонаш дӀа ма ло бохуш дуьйцу вай, даджал ю и телефон. ДӀа ма ло. Цундела дуьйцу вай иза. ХӀара хаза хатташ ца дуьйцу вай. Шу кхета деза цу хӀуманах. Ӏарбой шайн Ӏадаташца Ӏеш бу. Суна гуш ду-кх иза. ВаллахӀи, ду-кх. Йеменцаш хьавечу суна шайн тӀедухарца лелаш бу. Оккхахь Ӏарбой шайн Ӏадат. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша веанчу заман чохь Ӏадат, шен Ӏадат ларийна. Нохчийн Ӏадат лардан гӀо хӀоьттича, хьан боху? Шу динал хьалха Ӏадат духуш ду. ВаллахӀи, дац. Тхо тхайна юккъахь, тхайн къам латтийта, тхайна юккъахь ойхьазло ца ялийта, тхайн къам лардайта къахьегаш ду-кх. Усул фикъхӀангахь Ӏадат Ӏурф ю аьлла, насс еана йоцуш йолу метте Ӏадатаца хьукам деш ду аьлла, и долуш хьан боху? Вай Ӏадатахь дац дӀабахийта аьлча, вай нацисташ ду олу. Мичахь ю и справедливость? Ша верг нохчий вийцаш ву, интернет чохь хьан воху суьйлий, нохчаш тӀеетташ ву. Хьан воху Ӏарбо, нохчаш тӀеетташ ву. Ша волу шайх, догӀе суьйлий, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш дийцаш ду. ХӀун ду хӀара? Вай ялсаман дика гӀертарш. Вай ялсаман дика гӀерташ ву ша верг. Шайн да-нана, шайн къам дика цхьа а ца гӀерта. Вай обсуждать деш ву ша верг. Вай нийса дан гӀерташ ву ша верг гӀазкхий, итальянец, американец. ХӀун ду хӀара? Бусулба дино ца боху: «فاحكموا بالعدل». Хьукм дойла аша нийсхоца. Аша муьлха аяташ дешна, муьлха Къуръанаш дешна аша, муьлха жайнаш дешна аша? Аса дешнарш-м дац иштта. Ма коча баьхкина шу кху къаман. ХӀун боху аша, окху къаме боху-кх вай цу нахе? ХӀара хӀун дийцаш ду вай? Дийцаш ду, вай нах Ӏоьха ца балийта. Шайн хӀума лардан вайна хаийта, вай хӀума лардан. Ма теша цу нахах. ХӀара хӀума вай дийцаш ду, хьалха а ваьлла Ӏарбоша вай махкарий дӀаихшуьйтург соцо веза. Куьг ког кагдан деза цу сага. Тхайна тӀе Ӏоттаделла меттигаш ю. ХӀара хӀун дийцаш ю? Дийцаш ду сан масте, сан дог ца догӀу, Египте со деша вахча, суна тӀе а веана цигаьрка бага юьйлина, суна нохчий йолу лаьа бахийта, суна сан дог ца догӀу, соьга баьхна иза. Дика жоп эцна дӀа-м ца вахана иза. Сан дог ца догӀу и сайга баха. Египте цигаьрка уьш молуш волчу стагана хаьа тахана нохчийн хьал мел оьсал даьлла. Зударшна. Сан дог дац иза. Цхьа еса хӀумо сан йижарий обсуждать дан сан дог ца догӀу. Сан дог ца догӀу соьца чохь волуш студенто нохчий ялор яра шен бахийта. Сан дог ца догӀу иза. Ас ца лов и хӀуманаш. ХӀара цундела дуьйцу вай. ДӀа мел вахана Ӏарбочо. Вай зударий обсуждать беш. ХӀунда ца бо цара? Суьйлийн зударий хӀунда ца бо цара? Гуьржий хӀунда ца бо цара? Ца бо. Ца бо. Цара вай санна къа ца хьегна. Вай бойту тахана ша верг вай зударий обсуждать деш бу. Юй иза справедливость? Ас шуьга хаттар до. Справедливость юй иза? ДӀо цхьана имамас цхьа къамел дина аьлла, хьабаьхкина-кх ахишникаш. Хьо нацист ву. Иза нацист валахь, шен къамах сагатдеш, шен йижаршна дика дерг дезаш, иза нацист валахь, хьайн къамах хӀуъа хилча бен хеташ воцуш волу хьо мила ву? Предатель ца хуьлу хьо? Хьайн къам делча, дийча, хӀаллакдича, бен а дӀа ца хеташ волуш, вай уммат ма дуй бохуш Ӏаш волуш волу хьо мила ву? Предатель ца хуьлу хьо? Со нацист хилча, хьо мила хуьлу? Хьайга хаттар де хьан? Хьайга хаттар де хьан? Тахана борз хьахехь, вай нацисташ хуьлу. Вай цхьа герой дӀахӀоттавехь, турпалхо, вай нацисташ хуьлу. И къамел деш берш дӀахьаьжча, дӀахьаьжча дуй, багахь гӀазкхийн мотт луш хир бу. Багахь шайн мотт ца лорийна болуш болу нах вайна хьеха гӀерта. Вай бац тахана, Дала мукъалахь. Вай нохчийн мотт бийцур бу вай дийна мел ду. И нах а гӀазкхийн мотт бийцуш хуьлу. И ца дуьйцу цара. Ах сов гӀазкхий хилла лела, Европе бахача, ах сов гӀазкхий бу. Церан метте, церан зударий лоруш нохчий бу. А уьш гӀазкхий хилла лела. И вайна упрекать деш болуш болу къаьмнаш. Тахана хӀора, каждый второй стаг, цуллал вайца ненависть йолушехь, вай зударий бахка лела. ГӀерта. Вайх ца дашар, вай къонахий, вай цуллал шайна ца дезашехь дац, вай зударий бахка бала а царна. Ша дерг вайна довза а девзаш, ша долу хӀума хаа а хууш, муха довла вай нохчийн къам юкъе нохчийн мотт бийцуш берш? Вайх ма бахийта аьлча, вайх нацисташ бохуш болуш долу шу мичара довла? И ша дерг хаа а хууш. Суна ца лаьа, вай ца дуьйцу, суна ца лаьа, со Ӏумрате ваханчу хенахь алжирецо сайга алийта. Тхоьга цхьанна кхечу къомах болуш болу нах аьлла, нохчий нацисташ бу, муташаддидинаш бу. Вай дуьйций кхин къаьмнаш? Валлахи, ца. Вай хӀунда дуьйцу? Вай дийцуш ву ша верг а. ХӀей нах, шу хӀунда ца кхета те кху хӀуманах? Вай кхеташ хӀунда дац те кху хӀуманах? Вай Ӏоьхадо, вай хӀаллакдо. Коммунистийн хана межнациональный бракаш юкъаяха уьш хӀунда гӀерташ хилла? Хилла, валлахи. Къаьмнаш шайна леладо атта долу дела. Уьш юкъайовлуш, гӀиллакхаш, дин, гергарло, тайпанаш духур долу дела. Царна юкъахь оьхьазло йолалур йолу дела. Цунна ойла хӀунда ца йо вай? Иза хӀунда ца дуьйцу вай? Иза хӀунда ца хаьа вайна цхьанне а? Динаца бух хьабалийча, хьан вогӀу цхьаъ? Делахь, ваша, ахь дийцуш дерг нийса ца хета суна. Ас боху, дика ду, вай критика тӀелоцу, нохчаша критика тӀелоцу. Бух бала бехьа суна, со цхьана метте нийса вац аьлла. Валлахи, соьга знанеш яц. Суна ца хаьа. Ва тӀаккха! Хьо хӀун дан вогӀуш ву суна тӀехь? Болтать дан вогӀуш ву-кх хьо. «Инна акрамакум Ӏиндаллахи атқакум». Уггар Аллахьан гергахь верг шуна юкъахь Делах кхеташ верг ву олу. И цхьа хьадис, аят доцург, хӀара Ӏилма шуьйра ду хаьий хьуна? Хьан вогӀуш хьо? Хьо уммат декъаш ву боху. Хьо уммат декъаш ву боху. ТӀаккха со уммат декъаш валахь, хьо хӀунда Ӏеш ву, масала, гӀалгӀайн мехкан, нохчийн мехкан? ДӀа а вахана, хьо уммат декъаш валахь, со уммат декъаш валахь, Йемене хьо дӀавахча тӀелоцур вуй хьо? СаӀуде хьо хьаваьжча тӀелоцур вуй хьо? Лоцур вац. Тахана уммат дӀасакхуьйсина ду. Со вац уммат декъаш верг. Со сайн къаман дика дезаш ву со, нийса дерг дезаш ву со. Сайх мотт кхетачуьнга кхета лууш ву со. Хьан вогӀуш хьо? Делахь этнонацизм ю ахь йийцаш ерг. Этнонацизм хӀун ю мукъана хаьий хьуна, боху ас цуьнга. Хьан вон национализм ю. Ваша, дӀа а гӀой, боху ас, национализм, нацизм юкъахь хӀун башхалла ю, хьажахь, боху ас. Иза ца хаьа. Амма вайна упрекать дан хьан боху. Нохчий бийца хьан боху. Цхьа хан яра, Ӏарбой хьаъ ихуш, белхиш, вай къонахий дӀагича. Цхьа хан яра, КаӀбат хьалаш нохчий соьца а беш, церан сий деш нохчий бу аьлча. Тахана хӀун дан бохуш бу Ӏарбой? ДӀа чу довлий хьовсийша, со хацале интернет чохь. Цара лохуш дерг хӀун ду? Виза ю Нохчийчохь муха ваха веза. Болх бу, болх карор барий те? Зуда ю таджрибату заваж фи шиша. Зуда муха ялор яра? Вай нохчашна тӀедиллина ду те хӀара и нах снабжать бан, баха охьаховшабан? Тахана Ӏарбоша санна йоккха территореш йолуш. Миллионами нах снабжать бан безаш нохчашна тӀедиллина ду те иза? Юха цхьа нах бу бусурба вошан. Бусурба вошан. ЙоӀ лохуш вара со цхьа дика ийман долуш. Ӏарбо ву. Хьо, оцу къаме ша долу хӀуманна тӀе гӀолла кхосса а велла, дӀа а вахана Ӏарбо реза ваха езаш ву кху хӀара дерриг а къам эгӀаза дигина. ХӀун дийцур ду ахь оцу сага царна? Цуьнга хӀун эр ду ахь? СубхьаналлахӀ! Цул дӀадийцича, экха ледала мегар, экхо мотт бийца мегар. Тайпа хьахадой тахана. Къоман хьо мила ву аьлча, бусурба ву со олу. Вай суна хаьа хьо бусурба ву лайлам. Къомах мила ву хьо? АллахӀ Дала: «يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل» ца боху. АллахӀа Къуръан чохь боху, хьан боху, исламе нету нация бохуш. АллахӀа шу шаьш къаьмнаш, тайпанаш кхоьллина боху, хӀорш хьан боху, нация я яц. ТӀаккха Ӏадат аша лоруш ца хилча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьг далар йеменхошкара хьан хӀунда эцна? Йеменхой салам далар ду иза аьлла, цаьргара хьан хӀунда эцна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вай Ӏадат лардан дезаш ца хилча, вай къам а ма дац. Вай ментальность вай ларвеш ца хилча, вай къам а ма дац. Дуй вай? Дац. ТӀаккха АллахӀ Дала хьоьга къамах, хьо хьакхуьйллина ас, шу вовший довзийтар, لتعارفوا шуьга бохуш хилча, АхӀа, суна къам хир ца лаьа бохуш ву-кх хьо. АллахӀ дешнаш дуьхьал вийлаш ву-кх хьо. Муха хета хьуна? Хьуна нийса хета хьуна? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тайпанаш ма хила аьлла шуьга. Къам, тайпа хӀума оха дуьненан дуьйна важный ца хилча, Делан Элчан 21 цӀе ИсмаӀилна тӀекхачалц дӀаяздина хӀун ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? МиллагӀа сахьаби цӀераш дӀаяздина хӀун ю? МиллагӀа Ӏелим саги дерриг цепочка церан тайпанаш вайна хӀунда девдаш, хӀунда хьакховдийна Ӏелим нах? Нах бовзийта. ХӀара кхузара хилла шун, Бухарера хилла шун. ДӀадоьлхий вай нохчий цӀе дӀа а яьккхина, нохчий дац вай, вай бусурба ду аьлла, Нохчийчоь дӀайоккхий вай. Нохчий бац вай, бусурба бу аьлла, иза а дӀадоккхий вай. Аша муха ойла йо те? Шу муха кепара ойла еш нах ду шу? Хьан боху? Вай дукха бу зударий. ХӀун дина? Шиъ-кхоъ йогӀу. ТӀаккха Ӏарбошка дӀабала безаш. Ӏарбошка дӀабахийта, ахь хӀунда ца бахка бу хьан? Хьан бехк бац иза? Я сан бехк бац иза? ХӀара дӀаяхийта еза. ВаллахӀи, валлахӀи, шен йоьдушера дӀагӀур ю шуна, вежарий. Шена яхловшера дӀагӀур ю шуна. Окху къамаца дерг ца дезаш верг дӀа а ваьлла дӀаваха веза. ХӀара къам нацисташ ду аьлла, тӀе шеташ тоьхна, туй тоьхна дӀаваха веза. ХӀара къамеца долу гергарло ца дезаш верг дӀаяха еза. ХӀума а ца боху, но тхан къаман и юкъа ма гӀоьртте. Дита тхан къам, дита тхан къам, тхоьгахь собарш ду. Ӏаш ду, тап аьлла Ӏаш ду. Амма хӀара хӀума гена дер ду. Тхан къам аш дийр дац, хӀаллакдийр дац. Де баьӀшар ца дина, и хӀинца а дийр дац, боху вай. ДӀахдийр дац вай. АллахӀ реза хуьлда шуна ладогӀарна. АллахӀа къинхетам бойла вайх. АллахӀа хӀара хӀума кхеташо саганна дӀакхоьттадойла. АллахӀ Дала вайна юкъара и эвхьазло дӀайоккхийла-кх. Вайга бух бу шуна охьабилла. Хьадала дан далил ду шуна. ДӀаала дош ду шуна. Политика, научный, ша долу агӀора а. Вай, и цхьа шаг вай деш долу къамел юхадевлла а дац шуна, и дера а дац шуна, дуй. Со санна, дуккха студенташ бу шуна ойланаш йолуш. Дуккха а къонахий бу шуна, дуй, амма вайна хӀорранна а тӀе ду хӀара хӀума отрицать дан, оцу хӀуманна вай реза ца хила. ХӀара хӀунда дина дара хӀара къамел тахана? Шадерг хьалаӀийнера аш, хӀара дӀа ца дийцича со ца волара. Ойла йоцург, ойла йо хӀума ду-кх хӀара. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.